ça, moi j'ai marre des rêves quoi. Ça fait tellement des doubles militants. Le type là un peu rond et barbu. On sait pas, parce que ça peut faire mal. Pas trop mal. C'est mal, c'est pareil. Alors là, tu vois, le type là qui était. ouais, ça va, je regarde déjà, je sais pas de qui vous parlez. Vous faites quoi, vous? De Sylvain. Ah C'est ouais. pas qui c'est. Moi non plus, nous on parle de Bernard Lamy. C'est pas Tu sais que tu peux les peindre. Tu sais qu'on sait pas s'ils ont un sexe ou non. Le fait qu'on parle de qu'on sache pas s'ils ont un sexe ou non, c'est quand même pas mal. Surtout les animalistes. Vous savez s'ils ont un sexe ou pas les Bernard Lamy? Non, les Bernard Lamy. Oui, ils ont des sexes, c'est des escargots qui sont impolites. Ouais, mais ceux-là, Enfin, c'est même carrément autre chose. Tu m'aurais dit un chien. Non, Un chien, c'est un parce sexe. qu'ils vivent quand même dans des stéropodes. de merde. il y a stéropodes des Bernard Lamy. D'accord. Est-ce que ça colle les pattes? Les stéropodes n'en ont pas. C'est toi qui viens, ouais, coach. Sans le faux. Non, c'est pas vrai. Ah oui, c'est ce que je veux dire. Moi, je suis un chat, quoi. Putain, j'ai perdu mon tapin, un chat. Moi, je suis pas un gastéropode, toi, t'es pas. Le regard qui dit tout, C'est quoi les gastéropodes? C'est une discussion au-delà de c'est une discussion qui commence vraiment à continuer. Des escargots. C'est moi qui l'en écoute. Il y a du mulot aussi. Du mulot, ça des gastéropodes. Parce que du coup. Dire pas que Dieu ne mange que C'est bon, juste pour un qui rentre. L'espèce de diarrhée ambulante là. C'est pas les gastropodes. Les gastéropodes, il y a les gastropodes. C'est un grand peuple qui chie et qui vomit. C'est compliqué pour on dit qu'il a des échasses, mais en fait non, il a pas d'échasses. Non, mais sinon c'est des chasses avec des pots dessus, là, c'est le truc qui est Avec dans les ses poils, jambes. c'était C'est génial, le chie dans ses. j'adorais, putain. C'est les tubes en PVC. Il va courir avec. Avec ça. C'est tout ce que t'as à dire sur la gastropode? Non, mais du coup, tu montes une photo. Si tu veux, je peux te sortir une feuille. Je vais faire l'exploit. Je me souviens. Ça va faire comme ça. Gastropode, genre, C'est le petit chat.